Vidde un tschüss widder zu Minecraft. Ja, des hammer schun letstes Mal gsehe. Ich geb eich emol widder e kurzes Update, was so jetzt die letzte 2 Stund, glaab ich, oder Stund passiert is. Weil, ja, des restliche Wochenend eigentlich entweder Diablo gespielt hab oder Ding. Unser Baum is endlich gewachse. Ich hab do e kleines Lagerfeuer hergestellt. Eventuell dun mer do mol noch irgendwo en Heuballen drunter. Ja, okay. Dann gehn mer mol do owwe ins Essenslager, Getreidelager. Bohnen is fertig, ich hab so e bissel so, keine Ahnung, wie ich sagen kann, so Minenschacht-Dings oder so Steher eibaut. E paar Fässer hab ich aa noch do, dass e bissel besser ausschaut. Es is auf alle Fälle, do kemmen auf alle Fälle noch so Heuballen eine. Und keine Ahnung, was mer noch do kennen. Aber dass es e bissel besser noch ausschaut. Oder widder zu. Gut, dann, was ich jetzt als letztes gemacht hab, des zeig ich jetzt, wenn mer widder vom Haus außergängen, mehr oder weniger. Und zwar, wenn mer do umschauen, sehn mer schun, do is was angepflanzt. Und do sehn mer aa, dass Wasser is. Ich hab do e kleines Veedel angebaut. Und ja, des is halt jetzt erstmal, hauptsächlich is des so, dass der Look schun gut ausschaut, dass mer des anschaut und denkt sich, oh ja, cool, des schaut echt gut aus. Weil is e bissel oldschool irgendwie, weiß aa net. Ich find's ganz cool, so wie's grad is. Aa wenn des vielleicht mit dem Wasser noch e bissel übertrieben grad ausschaut. Aber ich weiß net. Do is emol Wassermelone angepflanzt und emol Kürbis. Die muss jetzt erstmal wachsen. Der kommt bloß daher, der kommt bloß daher, also ziemlich okay. So, gell? Ja, den Baum, den hab ich e bissel unten zudun müssen. Der war leider e bissel ausgewachsen. Der hat leider so unsern zwoten Arm gehabt. Mir haben jetzt ernsthaft keinen einzigen so en Baum do, der wo des hat, nur der eine war jetzt so. Des is aa widder sehr genius. Okay. Ja, mir brauchen dann sowieso noch e Kartoffelveedel, hab ich vorher gesehen. Dass des alles so e bissel Beidel hat, ne? Und jetzt, do sin se. Kartoffeln, nemme mer mal mit. Ich weiß noch gar net, wo mer des jetzt machen. Also wenn mer do jetzt des. Und nemme mer dann des Kartoffelveedel hie. Ich will jetzt do ungern weiter owwebauen. Die werden net wachsen wahrscheinlich. Zu viel Baum in der Nähe. Do kann der eventuell wachsen. Ja, do hinten is aa e bissel blöd, weil des irgendwie so e bissel so steil und so. Ja, dann schauen mer mal auf die andere Seite vom Heisel. Do schaut's eh e bissel, eigentlich schaut's do halt immer e bissel lau aus, aber wie ich grad seh, is do aa e bissel doof grad, ne? Aber eventuell kann mer do, eventuell braucht mer e Schaufel. Mache mer mal schnell e Schaufel. Schaufel. Apropos, ich hab Eisen gesucht, deswegen haben mer jetzt en Eimer. Mir haben, glaab ich, nur zwei haben mer jetzt noch do. Mir haben ja keins mehr gehabt. Aber dann braucht mer jetzt e Schaufel. Schaufel. Und dann gehn mer do hinten rein. Mir mal e bissel rumbasteln. Und dann schauen mer mal, wie des wird. Ich möcht's jetzt net genauso machen wie auf der anderen Seite, aber. Aber so ähnlich, tät ich jetzt mal sagen. Schaut aa doof, wenn's überall gleich ausschaut. Dann werden mer do mal den Berg e bissel ändern. Okay. Ja, mir sagen, mir gehn mal do. So. Hey, da is halt so Freefall Tower jetzt mehr oder weniger. Mir hätt jetzt aa net da, dass es so komplett irgendwie aus der Natur so raus is. Das hab ich ja drum jetzt aa net gemacht, dass es komplett irgendwie komisch ausschaut. Schüttst du net erst mit 300 Kubikmeter Erden auf, dass du etwas abbauen kannst. Machst du in echt aa net. So. Okay. Okay, okay. Also, ich muss sagen, wir haben da. Das will ich net. So will ich. Jetzt gehen wir schon mal runter, haben wir ein bissel Wasser, dass wir ein bissel testen können. Ich weiß aber noch net so ganz, wie wir's machen. Ich muss sagen, das is ein bissel tricky da. Aber ich hätt schon, ich glaub, schon ein bissel eine Idee schon wieder. Schon ein bissel eine Idee da jetzt wieder. Mal so machen. Da. So. Und dann. Nehmen wir das da mal weg. Haben wir da jetzt eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs. So, wir gehen mal da jetzt so. So gingen. Sollte es nochmal. Okay. Sollte nochmal so dann funktionieren. Perfekt. Und dann können wir da nämlich jetzt, dann können wir da jetzt halt so machen. Oder? Was geht's? So, auf jeden Fall, das brauchen wir nicht. Können wir da jetzt einfach so machen. Können wir da jetzt einfach so machen. Das ist da so ein bissel angelaufen. Aber dass das nicht ganz außer Order ist. So ganz komisch ausschaut. Wenn wir das mal ein bissel eingrenzen. Wo der hie darf und wo nicht. So, müssen wir da hupfen. Okay, da geht der um. Man merkt da schon wieder, es ist einfach ein bissel komplizierter, als man denkt dann wieder. Gehen wir ins Bett, dass wir wieder da kommen. Und dann schauen wir weiter. Oh. So, da, da. Dann gehen wir wieder hinter. Hinter, hinter, hinter. Okay. Ja, bei dem Wasserfall-Dings da. Oder Free Fall, dass das nach unten geht vielleicht, ja? Dann wahrscheinlich besser ausschauen, wenn einfach so einmal nach unten geht. Also sagt, jo. Dann geht das um. Können wir da ein bissel schöner zuschneiden wieder. Dann kann man den ganzen Ding da ein bissel machen. Dann können wir da ab da sogar sagen. Jo, wir gehen mal da so rum. Können wir da das Terraforming ein bissel anders machen. Wie man schon sieht, das ist ein bissel schwierig da ist, ja. ganz owwe. Dann geht das so nämlich grad nach unten. Schaut das Ganze immer ganz schön komisch aus. Ganz schön, ganz schön schaut das immer so komisch aus. Uff, do mal uff. Ja, jetzt so noch. Das is ein Ast, ne? Do. Ah, do schon Holz. Das war falsch. Wollt ich gar net, das wollt ich eigentlich. Bist du eigentlich aa do, Mist, gell? Also, wenn ich do jetzt tue. Muss schauen, ob das do Wasser kriegt, weil sonst is es ja e bissel blöd gelaufen. Und normalerweise hat's vier Felder, das was einigeht. Aber do berührt sich kein Wasserblock jetzt mehr. Deswegen möcht ich do jetzt schauen, ob das überhaupt das funktioniert, wie ich mein. Und dann muss man das ja anders machen. Bis daher schaut schon mal ganz gut aus, gell? Da würd ich jetzt mal sagen, dass ganz gut ausschaut bis da. So. Also wenn das jetzt noch net befeuchtet is. Okay, das sehen wir jetzt gleich. Jetzt werden wir mal da unten weiterbauen. Es kann sein, dass das ja trotzdem funktioniert da oben. Und da jetzt erstmal den Wasserfluss da noch e bissel abfangen und woanders hinleiten. Weil wer kann, der kann. Muss net immer alles so machen, wie's Minecraft möcht. Da würd ich jetzt mal sagen. Okay. Also, da würd ich jetzt mal sagen, wir machen mal das Stor. Machen wir da mal so. So. Okay, dann haben wir da drinnen. Da unten machen wir so. Das is die falsche. So und so. Dann können wir nämlich da raus. Und dann können wir da so e bissel Terraforming machen. Dass wir sagen, das schaut so besser aus als wie zuvor. Genau. Mal schauen da. Schauen wir mal. Ja, es schaut schon besser aus, ne? Dass wir da bloß noch e bissel ändern, wie das da is. do schnell mal auf, wo immer das Wasser jetzt is. Jetzt schauen mer mal kurz wegen dem Wasser um. Sonst müsst mer da natürlich noch e bissel was ändern. Ah, na, da schau her, das passt perfekt. Dann nehmen mer da schon mal die Kartoffeln her. Braucht mer jetzt ja net 1000 Kartoffeln da anpflanzen. Hab ich ja schon gesagt. Das soll so e kleines, feines Ding werden, dass es e bissel schöner ausschaut. Warum is der Freefall Tower so halbert? Da müsst mer eh noch e bissel weg da. Es schaut uns e bissel creepy aus, so. Wenn es so komisch is. Okay. Das do jetzt weg, dann lauft's ja net aus, gell? Nope. Kann ich das aa weg da? Das kann ich net weg da. Muss ich erst da oben. Genau. Jetzt haben wir jetzt halt, ja, schon wieder noch machen. Jetzt da unten auf der Höhe da haben wir. Genau. Dann müssen wir den weg da. Den. Genau. Dann können wir nämlich das weg da. Ich glaub, das können wir aa weg da. Dann können wir da so e paar Sachen weg da. Dann schaut das so e bissel besser aus, ne? Vor allem, wenn das dann alles wieder grün is, dann schaut das wieder richtig nice aus. Den da aa weg da. Ja, kann ich. Der war, glaub ich, e bissel zu viel. Der war jetzt, glaub ich, e bissel zu viel. Den mal wieder her. Den haben wir den da aa her, weil braucht mer jetzt net alles da offen haben. Wenn ich das wegmach, schaut aa e bissel komisch aus. Deswegen, den da können wir vielleicht noch weg da. Dass es net ganz so weird ausschaut. Und dann e bissel Ding aus da. Mit, der war, glaub ich, aa e bissel. Na, is wurscht. Perfekt, so. Schauen wir mal, wie's von weiter weg ausschaut. Das kann man ja nie so sagen. Bissel da oben müsst mer, glaub ich. Kann man da oben dann nochmal splitten, dass das nach rechts aa noch ausgeht, gell? Da müssen wir vielleicht e bissel eidämmen, dass das net so auf einmal so brup macht. Und das schaut mir da e bissel zu crazy aus. Und aa zu unreal. Das is e bissel übertrieben da. Ja, da, oder? Ja, da, das is e bissel viel. Ganz ehrlich, das hört sich doch an wie Sims-Musik, oder net? Jetzt is zu straight, gell? Schau mal. Da unten macht schon mehr Sinn dann. Ja, das war zu viel des Guten. Muss man doch nochmal zumachen, wart. Ja, für 16 Uhr, sonst setz ich einfach meine Fackel schnell her. Mach Mache mer da nochmal schnell zu. Dass mer's nochmal obi da. Dann soll jetzt eigentlich dann mal besser sei. Ich sag, da legen mer noch irgendwie was her. Bissel. Muss net immer alles genau so ausschauen, wie's von Minecraft vorgegeben wird, gell? Mache mer da mal so ein bissel e kleine Fläche her noch. Dann haben mer schon mal viel mehr Spielraum auch noch. Den ganzen Berg da, fällt mir grad auf. Erden haben mer ja momentan eh genug. Okay. So. Perfekt. So mache mer das. Okay. Schaue mer mal. Mache mer auf und dann sehen mer, wie's wird. Das schaut ganz gut aus, gell? Komm, mir wollten das noch splitten da oben, ne? Da war irgendwas. Haben mer gesagt, da oben war's eigentlich gar net so blöd, wenn mer das so in die andere Richtung noch splitten daten. Dann schaut das noch ein bissel cooler aus. Schauen, ob das irgendwie machbar is da. Schaue mer mal. Machbar is natürlich alles. Mer muss bloß schauen, dass er gut ausschaut. Schaue mer mal. Das schaut net schlecht aus, gell? Das war jetzt so. Schaut net schlecht aus. Jawohl. Schaut wirklich gut aus. Gut. Dann würd ich mal sagen, gehen mer pennen, schauen mer's uns am Tag nochmal an. Ob's wirklich so nice ausschaut. Bauen mer uns kurz mal ein Boot oder so. Dass mer net die ganze Zeit nur schwimmen müssen. Können mer's natürlich auch flotter und besser anschauen. Und dann entscheiden mer mal, ob's so passt oder net. Sleepity sleep. So, einmal Boot. Aber wo is jetzt das wieder? Das. Awwer mir gehn mol do unten eina, weil dann kenne mer's uns e bissel scheener anschauen glei. Ah ja, so war des. Bin schun lang nimmer Boot gfahre in Minecraft. Fallt grad auf. Des hab ich aa noch gar net angeschaut. Oh, des schaut awwer aa richtig gut aus, gell? Do kann ma do herunten noch was einabauen. Des is sowieso e Höhle. Hey, die Insel schaut aa allgemein net schlecht aus, gell? So, jetzt kenne mer uns unser Ding do anschauen, wie des worn is. Ja. Jetzt d'Sunn noch umgekehrt aa, gell? Jetzt wahrscheinlich noch mehr sehen. Awwer jetzt sehen mer's eh schun einigermaßen gut. Wo is denn unser Ding do? Ja, schaut schun gut aus, gell? Stelle mer mol des Boot hie. Ja, wenn des mol alles widder grün is, dann werd des schun nochmol besser ausschauen. Awwer zaubern kenne mer halt net. Perfekto. Un Kartoffeln. Schaut richtig gut aus, tät ich mol sagen. Kann ma jetzt maximal do noch irgendwie Logs oder so hielegen an de Seiten davon. Dass es irgendwie e bissel flotter ausschaut. Wo is des Holz? Ja, wenn noch so Logs hie. Un mir kann ma geschälte hie do, gell? Des kenne mer halt dann nimmer ändern. Ich glaab, des is e bissel zu offensiv, wenn ich jetzt sag, ich mach. Schaut des schun widder e bissel flotter noch aus. Dann macht ma vielleicht noch so. So schön. Un dann schaut des aa widder. Es macht halt, jeder kleine Ding macht irgendwie e bissel was aus un dann, dadurch wird's dann einfach des Gesamtbild einfach nur besser. Do tät ich was gern. Ja, was gern. Jetzt was noch ändern. Un zwar, dass des net von do is, sondern dass des so von do herkommt. Perfekt. Hört's mir net auf zum Fließen jetzt. Prinzipiell kann ma do jetzt natürlich noch Ding drüber mache, gell? Un ma sagt so, jo, wie macht ma do jetzt en Deckel drüber, so mit de Stufen zum Beispiel. Ma sagt so, jo, macht ma so. Machst do widder e Treppen hie. Schee. Komm schun. Machst du so. So. Schwimme mer doch mol schnell uff, weil ich mich verhupft hab. Na, was is denn jetzt los, ha? Darf ich vielleicht jetzt. Un dann kommt do noch e Treppel her. Un dann kann ma do uffgehn, ohne dass ma irgendein Problem hat. Ja. Kann ma do eventuell zum Beispiel sagen, so, ja, dann macht ma do jetzt aa noch eine her. Dass des Beetl komplett is. Un dann tät ich sagen, jetzt springe mer owwe. Schwimme mer zum Boot, schwimme mer nochmol außi, weil die Sonn jetzt herum is. Un dann halt mol. Un jetzt schaue mer uns des an, wie die Sonn mol herumher scheint. Un Und das Ganze schaut schon um einiges nochmal cooler aus. Jetzt überlegst, man kannt jetzt das überall noch so, wenn man sagt, ja, man tut jetzt da überall so ein bissel was hin, dann sagt man da, ja, das ist halt einfach Agrarkultur, dass du sagst, man macht so Ringe rundum oder so. Dass du sagst, dann lauft's irgendwie so straight so obi oder ich weiß noch net. Da hinten, dort, da kann man zum Beispiel irgendwie so ein Wasserradl herbauen. Also aus Gag, so mehr oder weniger. Das ist auch schon, dass das auf das Wasserradl drauflaufen, dass das halt dran hat, aber geht ja net. Minecraft kann sich nix dran. Aber das kann man da herbauen. Und dann kannst du irgendwie so einen futuristischen Raum unten einbauen. So irgendwas vergangene Zeiten oder so ist. Aber das kann man wirklich machen, weil das ist sowieso so die Anfangsruine, die wo übrig geblieben ist. Von früher, und da kommt man halt her, weil da findet man seine ersten Sachen und man kann, man kommt da auf die Welt, mehr oder weniger. Weiß nicht genau, wie ich sagen soll. Mir geht's hauptsächlich drum gegangen, dass da mal am Anfang, wenn ich jetzt sag, irgendjemand spielt das mit mir mal auf der Welt, dass man gleich am Anfang einmal sagt, ah, ich hab wenigstens Essen da, ich hab das da, ich hab das da. Kann man schon mal Grundausrüstung hergeben. Ja, das war der Sinn dahinter. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wir sehen uns das nächste Mal bei Minecraft am Mittwoch höchstwahrscheinlich. Ich schau, dass ich wieder ein bissel Routine reinkrieg. Also, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.